Aram nama dia agbuteng uray kano tasikati pagtalgedak dia agbuteng uray kano tasikati pagtalgedak iti tunggal gubat ti biag ko sikati pigsa ti pusok amin ket kabaylak babaen ken ka ni Kristo nga mangte pigsa kaniak diak pulos agsardeng uray no narigati dalan sikati pagtalekak ken ka Apo Jesus agtakderak amin ket kabaylak yo no lubong suksukiren nati pamati kendagi ti taktaginek ket agkapsut ti imam ti mangidalan kaniak iti ayat mo adda biak ko diak agbuteng uray kano tasikati pagtalgedak iti tunggal gubat ti biak ko sikati pigsa ti puso amin ket kabaylak babaen ken ka ni Kristo nga mangte pigsa kaniak kapadoy diak pulos agsardeng uray no narigati dalan sikati pagtalekak ken ka Apo Jesus agtakderak amin ket kabaylak awan ti di mabalin ken ka ti baligi adda iti sanguanam iti tunggal tukad iti tunggal aldaw sikati lawak ko amin ket kabaylak babaen ken ka ni Kristo nga mangte pigsa kaniak agtultuloyak nga agdaydayaw urayan niya pay dagiti suot sikati kinapigsak ken ka Apo Jesus agkantak amin ket kabaylak kapu iti pigsa ni Kristo urayan niya pay dagiti suot sikati kinapigsak ken ka Apo Jesus agkantak amin ket kabaylak Apo Jesus amin ket kabaylak